кхоьчул тӀаьхьа. Аса хьалха ма аьлла, 100 метр сов иштта ежа езаш йолуш басе ю. ХӀинца цига дӀахеца лоьцуш ю-кх. Дала мукъалахь. Делан гӀонца сехьа дер ду кхуш. Экскаватор яра кхузахь болх беш. Иза тӀехьа цхьа жима цхьа туг дӀабаккха. Октябрь беттан 28-гӀа де ду. ПӀераскан дийнахь селхана цӀахь дара, тахана Ӏуьйре хьала а даьхкина, я меттиг Тавмар-Дера тхоьца шоьцинчуьнгара болх дӀаболийна дохуш ду тхо. Цхьа даккхий чхьарнаш дара, эс дехьа уьш Тавмар-дийнахь дӀадийгӀира оха. ХӀинца Дала мукъалахь кхин цхьа хӀара бу аьлла, некъа хьовзам боцуш, хьуьнан юккъера арадовла там бу-кх тхо. Иштта бухахь тӀулгаш ду, иштта вайн хьан ма-гарра дохкуш далахь. И Тавмар-дийнахь дӀабаьккхина ши тӀулг санна, хала хир ю аьлла ца хета суна, меттиг ши и санна. Ши тӀулг дӀабаьккхина меттиг санна, хала хир ю аьлла ца хета суна. АлхьамдулиллахӀ, тахана чӀогӀа дика хьайогӀуш ю хӀара экскаватор. ХӀара санна меттехь, лам чохь некъаш дохуш, хьайна ма-хета раккхуш ца лацало, цхьана агӀор Ӏин хуьлу, вукху агӀор лам хуьлу. ТӀаккха экскаватор елахь, бульдозер елахь, цунах ларвала везаш хуьлу. АлхьамдулиллахӀ. Тахана октябрь беттан 29-гӀа де ду вайн. Иштта шаьш яьккхина йолу нарезка шор а еш, тӀехь болх беш ду тхо, хьала а еш, тӀаьхьа йолу шар. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа де гуш ду кхунах. Делкъал де. Дала дагӀийтахь, кхин хьалха дӀагӀур ду, Дала мукъалахь. Дача доцуш. Меттиг чӀогӀа онда ю. ДӀалаьцна тӀулг лам бу. ХӀинца дӀо селхана тхо нарезка йоккхуш, соьцан чохь чӀогӀа даккхий чхьарнаш ду нийса дуьхьал хьоьттуш. Царах тасадала дезар ду делкъал тӀехь. Селхана кхаьчча тхуна тӀаьхьа грейдер хьо, хьа. Кхуьш дӀасаеха дезаш дара. Бульдозерца эцна юкъ-юкъе урс хьокхуш хьадаьхкинера тхо. ХӀинца дӀасадаха атта хир ду-кх, Дала мукъалахь. Иштта болуш ю-кх хӀара меттиг. Кху юкъа де баккха безаш бу некъ. ХӀара чӀогӀа готта меттиг ю. ХӀара инзаре боккха чӀогӀа хир болуш таргӀа бу. Ну, сехьа ца девшина ца долу кхуш. Дош ду экскаватор. Последний рубеж. Дала мукъалахь, тӀулгаш юкъера ара долуш ду хӀинца. А то ещё. Вот так вот. Так, тут очень где-то ушло. ДӀавадалахь, дӀавадалахь. Хьо вер вац моьтту? Алхьамдулиллах. ХӀара дуьххьара, хӀара некъ дӀаболабелча, иштта цхьа 700-800 метр хиллал тхан хилла йолу, хӀара тӀулг болу, хӀара царханаш йолу, хӀара чолхе тийса хӀинца Дала мукъалахь букъ тӀехьа юьтту тхо, кху юкъа волу, сехьа волуш волу Шамсуддин. Кхузара дӀа, алхьамдулиллах. Иштта цхьа 200 метр хиллал ю меттиг. Хьун йоцуш, тӀулгаш доцуш дика ю. До тӀе чу киршина догӀанаш. Алхьамдулиллах. Футбол меттиг чекхъелла. ХӀара ю хӀара цхьа ши тӀулг болуш, цхьа готта хилла меттиг. Йо, аьрру агӀо болу тӀулг дӀа а баьккхина, алхьамдулиллах, дика дегӀадевлла кхуьш. ТӀаккха кхузара тӀехдевллачул тӀаьхьа, аса иза хьалха ма-аллара, цхьа 100 метр сов иштта еза езаш йолуш басе ю. ХӀинца цига дӀахецийла везаш ю кхин. ЧӀогӀа тӀулг болуш яра. Тахана вайна ма-гарра, хаза хенан хӀоттам бу лам чохь. Тхо Ӏуьйре хьа а даьхкина, селхана тхайша шоьццера болх дӀаболийна дохкуш ду. Буьйрийн шолгӀа беттан тӀаьххьара де ду кхана. Делахь лам чохь хенан хӀоттам, алхьамдулиллах, чӀогӀа дика бу цхьачунна. Болх дика дӀабоьдуш бу. ХӀара экскаватор. Иза меттигахь бу хӀара токхам. Кхузахь жима къахьега дезар ду. ХӀара тача иштта берда хедда чу бахана. Но болахь чӀогӀа исбаьхьа чухчарш йолуш цхьа хаза меттиг ю. Цу буххул хилла тхо. Валлахи, биллахи, дукха мел чӀогӀа сатийсалера вай, хӀара некъаш долуш, кху некъашца ваха а, ва а, массара а иштта нехан аьтту хир болуш. Иштта бохийна цӀера баьхна баккхийчеран, уьш шаберш дӀабовллий, царна тӀекхаьчча тӀебаха а, бӀаьрг тоха а, кешнаш тӀехӀитта а, доӀа дан а, иштта и хан йогӀур яц дезаш, зама йогӀур яц дезаш боху, ма доккха хӀума ду хӀинца хьажахь. ХӀокху ламанца мел даьхна некъаш, массо а юрт аьлча санна тӀебоьдуш некъ бу. ХӀинца хӀара меттиг, тӀогӀур совет Ӏедал долчу хенахь, нисса Кхушхулани хӀокху хица, дихца, хӀара хьал баккха а ца белла хӀара некъ. Иштта бахьа а баьхьна, вайна ма-гарра, хӀалле дехьа лома баьхьи а баьхна, иштта Нашха, цига Галачаша иштта дӀакхачийна некъ бу хӀара. ХӀинца тахана совет Ӏедал, онда доккха Ӏедал дара, таро а яра, ницкъ бара. Цаьрга цу хенахь ца дан делла долу хӀума ду-кх хӀара хӀинца тахана деш дерг хӀокху Шулани. ТӀаккха хӀинца хӀара некъ юха а тӀаккха а боху ас. Цхьана дас са гатдеш ца хилча хуьлуш ма дац иза хӀума. Цхьа да хьалха а ваьлла, цу гӀуллакхана са а гатдеш, шен ницкъ, гӀора а, де а, буьйса а, цхьа а хӀума лела а ца лоьцуш, цхьа да хьалха а ваьлла лелаш хилча, цунна тӀехь нах хӀуьтту. ТӀаккха цунна накъостий хуьлу. Иштта хьалха а ваьлла, тӀехь накъостий хӀиттина, хӀинцалла беш болу болх цхьа тера мера а боцуш, онда боккха болх бу. Хьажал хӀинца цига Шулани го баьккхина, кхин хӀумма ца хилча, маса километр бара некъ? Терхьера хьа, 22 километр хуьлу-кх. 22 километр. Кхузара 6 километр. Кхузара 6 километр сехьа ваьлчахьана вогӀу хи царна. Хьал лам дуьхьа хьалавийла а ца веза, мел аьтту бу хӀара, мел ша хӀара меттиг, мел хаза меттигаш ю. ХӀокхузахь вайна гуш, эцци дехьа, аца берца йоккхуш, тайп-тайпана хьалха хилла йолу тархаш тӀехь йоккхуш гӀаланаш ю, ва адам Ӏийна, адам даьхна хилла меттигаш ю, хаза бӀаьрг тоха. Ша хӀара меттиг вайна ма-гарра, хӀара багана хьун йолуш, хӀара тӀулге лаьмнаш долуш, чӀогӀа хаза меттиг ю, воьдуш, вогӀуш бӀаьрг тоха, саца чу хьажа, гонах бӀаьрг тоха, иштта хаза меттигаш ю чӀогӀа. ХӀинца хӀара некъ бохург цхьа тера мера хӀума дац, къаьсттина хӀара некъ буй иза. ХӀинца хӀулли дехьа жима къахьега дезар долуш бу хӀара хьуна ма-гарра. ТӀаккха тӀулг-лам бу, и тӀулг-лам ма бохо безар бу, дехьа волуш иштта. Цу тӀехь а хьуна иштта гӀо накъосталла дийр ду аьлла, вай куьйгаллехь болуш болчу наха а, Даудовс а иштта делла дош хилча, Делахь ма доккха хӀума ду. Дала тӀаьхье беркате. АлхьамдулиллахӀ, меттигаш нарезка еш сехьадевлла тхо. ЧӀогӀа чолхе. сентябрь де, тӀаккха де ду. Иштта меттиг хӀинца техника, меттиг, и дуьххьале тохам болчу хьакхех хила болх беш, селхана дуьйна, селхана седоле яьккхина цига тахана и ахха а еш, некъ шор а беш, и басий тӀе а гуш беш, иштта болх беш ю и цигахь техника. Цхьайга кхин лаха некъ шор беш ю. Вай, хӀинца дуьххьара цхьа маршрутах чекхдевлла вай кхуьш, некъ дигалур бу бац хьовш. ТӀаккха хӀинца и техника улле мел кхочу юха-юха ваха везаш хуьлу кхуьш, хӀунда аьлча аса технико тӀегӀоьртина, уьш технико хьагойту, некъ, гултоха езахь, ца езахь, ахха а бан безахь, я хьалай безахь, иштта цунна маршрут тӀехь таллам беш, хьалха хьавогӀуш ву кхуьйсий. ХӀара хӀинца вакхой и некъ хьабала беш, маршрут тӀехь цолху тохам болу меттиг ю. Дехьарниг почти седоле девлла вай хӀинца. Цхьана-шина дийнахь кху тӀе кхочур ду хӀара. Дехьарниг санна чолгӀа яц иза. Дехьарниг санна чолгӀа ца хилар хӀун ду хьуна аьлча, кхузахь меттиг онда ю и басий тӀулг жагӀа болуш. ТӀаккха вара санна дукха лекха а яц, дукха шуьйра а яц. Дала мукъ лахь, дехьа ду вай кхуьш. Дехьарниг мел хало яра хӀара-м иштта яц. Вай кхуьш хьавогӀуш ву иштта. Хьалавала, диш бухлан.